Pini nanglitum aphan kapachini abang ke lapu henlo. Kosonsi YouTube amen kachelarji ma lapen handle along kosonsi amen chelarji ma, labangso aphuthaksi nanglitum aphan than ponpo. Lapen kachinitang atum abang kachinilo, lasi kachinine atum dolang le pute, laso neli video nangkecheng pen kejut nanglangdunnon. Nanglitum aphan puthot nangpachini pon thupo. Neli kopi koson ma, lasi nanglangdun tha. YouTube lelo. Anparke methang adim dam nangpo. Ladak dam nangpo. Lapen dak tick along dam nangpo. Ladak dam nangpo. Lapen family, ladak Bronson. Vlogs. Ne, labang ke Bronson Vlogs lapen handle along sitame lapuson thotsi bipon nangpo. Bronson Bronson Vlogs. Bronson Vlogs save lo. Lasi kachinine atum jongsi dolang le pute la neli video kecheng pen kejut nanglangdunnon. Lapen ladak description. Lapen ladak ning kehang neli kardom karjong lo pulo, laso ateng padovetpo. Lasi kadokave ta la neli video kecheng pen kejut nanglangdun apot kurvangthu kachinine atum aphan. Nanglitum ansi share pon thupo pusi neli nanglitum aphan kardom.